Heugar-anr ya hawluf-eu yawqghaq nav khoertav Miqyaer-anr nae oe-eu nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof javluf-eu laer guiqlanq bif ma de. Miqyaer-euq mirkhanq garkawv-anr tafler-awr nae, nuijan garkawv-anr tafler-awr nae, guiqlanq saflar paw-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf ngaeqkeuv nar, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu shiqshaq jir naeq-aer, shiqshaq jir naeq-aer maqtiqkawv-a laer yawqghaq navluf siqnya-euq mae. Aqjeq baqda mirnae nga laer nar, aqjeq lafkhoer khawf ni boftaq-euq mae. Aqduimaf myav-anr maqmawr lar nya-eu jeq-anr aqduimaf nuijan anr taq-awr, myav-anr maqmawr lar nya jeq-anr aqdir aqmar jav mae laer nuijan anr-eu lafkhoer aqdui ha daef-eu baqda mirnae, ถ่ายต่อหน้า เราไม่ได้ดำเนินชีวิตเพื่อเห็นแก่สิ่งที่มี แต่ว่าดำเนินในฝ่ายวิญญาณที่มองไม่เห็น Myav-anr mawrlar jeq-anr dawqpae taq-awr nae Kalizaq deuq daef-eu maqngeur. Aerkhawf myaq dzaeqdzaeq-eu aqduimaf-euq nuijan lafkhoer dawqpae taq-awr nae 100% dawqpae taq-awr aqdui ha daef-eu baqda mirnae, teumirnae-euq mirtsaq-euq khoertav shiqshaq jir-eu garkawv-anr tafler-awr nae maqaer, saflar garkawv-anr tafler-awr nae maqaer, aqdui ha aqyawf tiqkawv lof ghae mae laer garkanr tiqkanr can mae laer khawf ni-a noeq-eu nae aqdui ha tov-aer maqdaef nya lawr. Aqjeq baqda mirnae nga nar, Yeqsur Kali khawf ni-aq, aqduimaf-anr bae tov-aer mawf-eu baqda mirnae mae. Aqduimaf-anr mirtsaq-anr nae aqdui yawf nae kakhof naeq-a ma laer aer-eu baqda mirnae, Yorhaq sanqbof yawhuiq 15 lafkhoer aqdui ha hawpov ler nar, Yeqsur Kali nae guiqlanq shar-euq khoer nar, aqduimaf-euq Kalizaq-eu gharduq nar dawqtsuif bawbaw-aer jav-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoer aqgeu jeq nga, mirtsaq-anr nae aqdui ha-anr kakhof dov-awr mirtsaq-euq maqngeur-eu baqda mirnae, dzeurlaf ngae khawf ni ngaeq dzeur-eu ma. Aqduimaf mirtsaqzaq-euq tsawrhaq lawnmr-aq, mirtsaqzaq aqdui ha-anr laqkhaq caer lar taef-a. Aerkhawf aqduimaf mirtsaqzaq-eu maqngeur-eu baqda mirnae, mirtsaqzaq deuq aqdui ha-anr muir-awr, mirtsaqzaq deuq aqdui ha-anr bae caevlaeq kani-a gha-aer aqdui ha-anr bae yaeqbawq saerlu-aer janrlar-eu mae. Aqgeu aqmaqkaq mirtsaqzaq nae daefgeuf nya, mirtsaqzaq tsawrhaq deuq nae daefcaw nya, hawr nae mirtsaq tsawrhaqzaq deuq nae tiqkawv lof-aer daef taf nya-eu lof-aq, nawr aqdir aqmar sharnoeq paq ghae mae. Marjawv ni ghae-eu Kalizaq pyeuf ma laq laer aqdui ha sharnoeq paq ghae mae. Teumirnae nymrcif khawf ni-aq, ngaq-euq aryamq tiq yamq lafkhoer parha geuf-anr ma de. ถ่ายต่อหน้าวิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefjeq daefkawv, iqnan ngaeqlar-eu oeqdeuv tiqdeuv, oeqdeuv tiqdeuv khawvlar-euq nga. Teubaqda mirnae iqnan ngaeqlar garkawv heukawv-anr bae aqdui ha yawmuiq paq-aer narhaq duq ni gharduq, aqduimaf guiqlanq saflar paw-euq garkawv-anr tafler nae, yaer yawduimaf-aer yataq huiq-eu mae. Nymrcif ngar maeq-eu heu nar, aqyawf shiqshir ghae garkawv laer khawf maqngeur-a. Jarlif lafkhoer bof-anr taq-euq arpar arpar khof dzaeqni, nyiq par khof dawqpae, smq par khof dawqpae, Jarlif-eu oerdmq nae sawr nar-anr dzaeq smq par khof dzaeq-ir nga lawr. Khoer lafkhoer bof-anr taq-euq garkawv pyeuf-eu mae. Nar iqnan ngar dawqpae taq-awr maeq heu nar, Yeqsur Kali nae maeq-eu garkawv pyeuf-eu mae. Aqduimaf Jarlif yawshuif dmq ya gui ngae tiqjawr, Maqtaeq deuvma 5 lafkhoer hawr nae deuvma 7-anr keuvni boftaq-euq garkawv pyeuf-eu taef mae. Teu lafkhoer bof-anr taq-euq garkawv deuq nymrcif ngar heugar ngaeqlar-eu laer, tiqmir sair tiqmir lawr, aryamq kharjav lof-aer tiqmir sair tiqmir YouTube paw dawvdav-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma. Ngaq-euq garkawv uqdzan nar, marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefjeq daefkawv maqngeur nar, marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefzir aqjox ghae gar kurtaq-a laer narhaq-eu heudawq-anr bae ngaeqkhof ni gharduq, Yeqsur Kali nae maeqtaq yaf-eu aqyawf zaqlanr bae maeqdanq bae-euq garkawv pyeuf-eu mae de. Nymrcif ngaeqlar-eu oeqdeuv tiqdeuv heugar lar-anr dzeur-eu deuq nar ma, maqlar-anr nga siq tiq ghaq lawr. Aerkhawf tiqjeq maqngeur. Aqkar maeqhu paw heugar lar-anr dzeur taf nar ngaq-anr bae laer, like พวกเรา bifnaeq, aryaer พวกเรา bifnaeq lawr, Facebook paw janr lof-aer heugar bofdav nyani khawf ni-a janr taq dzeur ma de. Aerkhawf ni-a heugar lar ur taq-awr nae yahaw yawqghaq navluf khoer-aq, ngaq-euq ช่อง YouTube, ngaq-euq YouTube paw teugar Aqkaq Zugos Mission laer kur gar teugar urler-awr nae subscribe laer boftaq nga lawr. Heugar khofdov yadov maqngeur nar khawf ni-a, ถ่ายต่อหน้า like maqngeur nar khawf ติดตาม laer boftaq gar heugar bae khofdov yadov nga nae paqlav dawq beu like laer kur nga lawr. Khoerlof-aer maqjanr lof-aer ngar ไลฟ์สด luf ngae tiqjawr, aqduimaf-euq YouTube khoertav lawr, aqduimaf pan khawf ni-aq maqmawr lar laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Dawqdurni, ngar aryamq tiqkhaeq zmq zmq-anr nae-euq khoerjeq janr ta, Facebook paw laer cae dav taq lawr. Aqjeq baqda mirnae nga aernar, hawlof maqjanr ta nar, aqduimaf nae anrlar-awr nae hawlar-eu khoer yawmyaq maqjawr-eu baqda mirnae lawr. Ngaq-euq ช่อง heu yawshuif shuif-aer ghae-eu baqda mirnae yawkhav maqsiq duq nya nga de. Nar teumirnae ngar tiqpov cae laer janr nga de. Facebook paw cae laer dawvdav taef taf nar, tiqkawv lof-aer aqduimaf nae urlar-awr nae tiqkawv lof-aer hawlar taef-a laer ngawq ni-aq noeqtmq taq ma lawr. Cae dov-a dzeur-eu nga. Nymrcif ngaeqlar-eu garkawv uqdzan dzan ma nar, ผู้หิวโหยจะได้รับความอิ่มหนำ Maeq-eu shuf-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, guiqlanq saflar pawdzer maeq-eu shuf-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, dzaqdaev-eu jeq-anr za taef-a. Yadzaqdaev yadawr daev-eu jeq-anr za taef-a laer, Miqyaer nae Yeqsur Kali nae maeqtaq-euq dawq heudawq-anr bae ngar uqdzan taq-awr nae maeqlar-euq laer laeqhmq lavsav taq-euq ma. Mirtsaq khoertav aqduimaf daev-eu aer-eu khoer-aq, aqjeq jeq mr nar daev-eu laer noeq nga. Naqbav tiv baoq jav nar, or, ngaq daefzir lafkhoer lawnmr-aq, tiqdaev ngar jawr nya ma laer noeq mae. Baoq jav nar, nyiq tiv tiqtiv ngar pyurshuir myawqganq jav nar, ngaq-euq zir lafkhoer nar tiqdaev daev tiqtmq tmq daefnya mir-a laer noeq-eu mae. Smq gar tiqkawv aerkeuv nar, ngaq-euq daefzir lafkhoer-aq ngaq nae noeqtmq taq-eu jeq-anr khoerduq khoertiv-anr lekeuv nya-euq nar, ngaq-euq daefzir lafkhoer-aq tiqdaev daev mir-a de laer noeqtaq-euq mae. Taedawq nmr beu ประสบความสำเร็จ aer nga nae, yawqha nae noeqmaq taq-eu lof-aer pyeufler byanler nya-euq nar, tiqdaev daev mir-a laer noeqtaq-euq mae. Khoer yawqha nae noeqtmq taq-eu lof-aer pyeufler byanler nya aer-eu khoer aqjeq jeq aer keuv nga. Miqzaq yawmuiq sheuq, zawq yawmuiq-aer jav, mirtsaq tiqtsanr jav, nymr yawmuiq-aer tsov, lo tiq mawr yawmuiq muiq-aer tae-aer laejawr, zaq sanqbof dzaw ghae, lawr yawmuiq muiq-aer bi dzaw nya-awr nae, zaq sanqbof dzaw dov jeq jir nya-awr, yawqha zawq yawqha teq nya, ngar tsawrmawq mawq le teu arpoeq bawbaw-aer ngaq nae noeqtaq-euq lof-aer pyeufler mir-a, ngaq nae noeqtaq-euq navmaqtser par pyeufler nya siq laer nuima-anr tmq ler-eu nuima-anr daeflar-eu teu khawf ni-aq, smr dawq tiqdawq, oe dawq tiqdawq nar beu, ngaq-euq daefzir lafkhoer-anr ardanq bae-awr nae arsaq saq ngae keuvni, laqkhaq caer-eu jeq hawr nae laqkhaq maqcaer-eu jeq laer sheucaev haw ngae tiqjawr, laqkhaq caer-eu jeq-aq myaqdzaeq mir-a laer noeqnoeq-aer nuima-anr tmq jawr ni daef-eu heulof-aer gar aer keuv dawqtsuif le. Teu nar, nuima-anr daef-eu garkawv-anr tafler-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali nae maeqtaq-eu dawq aqjox jav nga. Mirkhanqzaq nae aqdui ha-anr bidaev naeqlaf-eu lof-aer daef-eu maqngeur-a. Saflar pawdzer-eu garkawv-anr taq-ir nar, nawr pyurshuir armyavni jav maqaer, nawr baoq arnavni huiq arnavni manr arnavni khav maqaer, nawr aqgeu duq aqgeu tiv-anr lekeuv dzeur, lepyeuf dzeur maqkaq, lekeuv dzeur-eu maqkaq, nawq-eu daefzir lafkhoer laqkhaq arnavni caer caer shiqshaq jir-anr tiqtmq daef-eu maqkaq, guiqlanq saflar pawdzer-anr tafler nar, ghawqshar shaq-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Heu-aq Yeqsur Kali nae hawmawr taq-euq garkawv pyeuf-eu mae. Teubaqda mirnae, guiqlanq saflar pawdzer-eu garkawv-anr hawr nae shiqshaq jir garkawv aer teu nar, aqdui ha maqsheucaev nya, tiqkawv lof-aer maqcan nya laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Dawrnaq-aer jav-eu gar dur mae. Jarlif ardeuv hawlar ma. Aqjeq baqda mirnae tov-aer aer ghae nga laer ngeur nar, Lurkaf sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 25. Lurkaf sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 25 laer boftaq mae. Nawmaf nymq-mr yadzaq yadawr luf-eu tsawrhaq deuq yanoeq shaqdui dui mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf khoertav maef-eu shuf-eu jeq keuvle taef-a. Nawmaf nymq-mr uirluf-eu tsawrhaq deuq yanoeq shaqdui dui dui mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf myavbir yadov-awr tsawrngoer yangoer taef-a. Dzeurlaf ngae khawf ni-aq, Jarlif ardeuv heudeuq guiqdzeur-eu gar dur mir-a. Iqnan khawf ni-aq tiqpov par gui pov lar ma. Yeqsur Kali nae tsawrhaq-anr yaqkhaer yaq-eu maqngeur nar, tsawrhaq-anr bae saqtiq bifni gharduq maeqhu nae ngaeqdan taq-eu dawq pyeuf-eu mae. Nymq-mr mirtsaq khoertav yadaef daef ngae tiqjawr, nawr yadzaq daef yadawr daef-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, aqkar maeqhu paw-aq maef-eu shuf-eu jeq yakeuvler mae. Nymq-mr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, ar, khaq khaq-aer uir uir-aer, ar, tmq khawr tiqtmq laer ghae ghae-aer, yawqha cawq yawqha baw gawq nae dzaqbyawq dawrbyawq byawq-aer khaq khaq-aer uir uir-aer laqkhaq caer caer yadaef-eu aqgeu maqkaq, arsaq saqler ngae nawr tsawrngoer yangoer taef-a. Dzeurlar ngae khawf ni-aq ngaeqdzeur-eu gar dur mir-a. Smrmuiq smrbaw hawr nae laqzaqlur-aq hanyaf-eu garkawv-anr tafler nae sheuqcaev haw nae daeqdzaq haw-euq. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, smrmuiq smrbaw nar khaq khaq uir-aer aqjeq dzaq mawf nya laer yadzaq kuir yadawr kuir kuir-aer aqyawf yawdaef daef mae. Aerkhawf zir jir ler-eu taf nar shaq-eu zanq mirkhanq-anr ya ir-euq. Aerkhawf laqzaqlur ghaq nar lawr aqjox ghae tsawrhaq pyeuf nga. Aqda aqma maqbaw tiq ghaq taef-aer hawlof daef huiq laf aqcawq yawmuiq-aer maqhaw sar naeq dzaq-eu dawr khawf ni yawmuiq-anr maqmuiq-eu baqda mirnae, mawrdo ghaq juq mawrdo ghaq baq-awr, aqyawf mawrdo lafkhoer nargawr narlar khawf ni aqjav ghaq lavsav-eu tiqjeq maqjav lawr. Kharjav yawqbaf yawqnav, kharjav-eu pyur yawqbaf yawqnavluf arma, saqlaq ghof jawrgar ir-aer, lavsav lavsav-aer lavsav byov jir-awr maqpar lavsav nya-aer aqyawf mawrdo narlar gawrlar taq-awr nae, aqcawq nae bif ha naeqlaf-eu aqcawq nae dzaqdzae-euq hawqdzar smrmuiq smrbaw hawqdzar yadzaq dur laer nymr-eu lov khaeq-aer bae loflov jawr-ir khawf ni-aq tiq ghaq aqyawf-anr ngaeq maqghae naeq-a. Tov-aer khawf ni-aq laqzaqlur-euq daefzir lafkhoer-anr yawmuiq yawdoer jeq mr-aq laer Jarlif lafkhoer teujeq-aer maqbof taq lawr. Aqyawf dzanqtaeq taq-awr aqyawf-euq daefzir lafkhoer aqyawf aqjeq keuvle khawf ni-aq aqyawf-anr bae aqyawf yawqha zir-anr yawqha keuvle jeq-anr aqyawf hageuf nya-awr aqyawf dzanqtaeq taeq-aer laeq-ir car-ir-eu jeq maqmr ni, yaqkhaer yaq-eu dawq maqdov ni, nuima nyir-eu jeq maqjav lawr, myavnav-eu jeq maqjav ni aqyawf tov-aer daef daef-awr daef saef ghae mae. Tiqnan aqyawf shir ngae tiqjawr aqgeu jeq keuvle laf. Aqbyaqhaq-euq bawrhanr yale keuv heugar aer-eu dawqtsuif pyeuf le. Teubaqda mirnae guiqlanq saflar pawdzer-euq garkawv-anr tafler nar, aqdui ha myav mawrlar jeq-anr dawqpaeq taq-awr nae ngaeq-eu maqngeur. Miqyaer nae aertaq-euq Miqyaer-euq dawq-anr bae aqdui ha noeqkeuv-awr, Miqyaer nae boftaq-euq Miqyaer-euq sanqbof lafkhoer-anr aqdui ha gui-awr nae, khoer-eu maeqnan caw tae-awr jan caw-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Jarlif ardeuv tiqdeuv jav mae siq lawr. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 33, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 33 laer boftaq mae. Miqyaer-euq mirkhanq hawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq pov-awq. Nuijeq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq naeqlaf taef-a. Miqyaer-euq mirkhanq hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq pov-awq jeq. Khoertaf nar, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 6 lafkhoer khanqlanr-eu garkawv-anr tafler nae dzaqdzaq dawrdawr dm maqdm nmr garkawv-anr tafler nae maeq-eu dawq tsuif pyeuf-eu mae lawr. Nishawq-eu garkawv-anr tafler nae iqnan nan-anr nae yadzaq daef yadawr daef ni dm maqdm nmr jawrduq jawrzar garkawv-anr tafler nae maeqtaq-euq dawq pyeuf mae. Nar khoer-eu maeqhu Yeqsur Kali nae aqjeq laer aertaq nga, arjir-anr hawsher laer nga. Aqyawf aqgeu jeq lar, saeq khawf maqsaeq, yaeq khawf, shovluiv taq-eu khawfni maqshovluiv taq-aer, jir uiq taq-eu khawfni maqjav. Aerkhawf Aqda Miqyaer nae cu naeq-eu, aqmirtsaq khoertav daefluf jawrluf-eu arjir, aqlamq aqlamq tsawrhaq myavmaqtser-awq daef-eu dur lawr. Khoer khawfni-aq yadzaq daef yadawr daef-eu tsawrhaq ngeur dzaeq arjir navmaqtser poeq-eu aqjeq baqda mirnae khanqlanr-eu javle laer maeqtaq-euq dawq pyeuf mae. Teumirnae yawnyir 33, Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 33 lafkhoer keuvlar taf nar, aqduimaf-anr aqter hu aqgeu jeq bijanr-eu laer Yeqsur Kali nae uqdzan nyaeftaq-euq mae. Khoer aqgeu jeq pyeuf nga laer ngeur nar, Miqyaer-euq mirkhanq hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhu pov-awq. Miqyaer-euq mirkhanq aer-eu dawqtsuif pyeuf nar, aqduimaf buq-ir law-ir-eu jeq-anr aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Buq-ir jeq maqza-eu tsawrhaq, kakhof-eu jeq maqza-eu tsawrhaq, Yeqsur-anr maqjan lar-eu tsawrhaq deuq Miqyaer mirkhanq naeq-aer tafler-eu laer maqngeur-a. Teubaqda mirnae, ardanq bae-eu hmq tov nar, aqduimaf Miqyaer mirkhanq-anr sharpov aer-eu khoer-aq, aqgeu jeq-anr sharpov nga. Buq-ir law-ir-eu Miqyaer-euq guiqlanq-anr Yeqsur Kali nae cawba naeqlaf-eu jeq-anr nuijan-anr taf-eu lafkhoer nuijan bijan-euq gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Jan-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, Miqyaer-euq mirkhanq aqyawf daefzir lafkhoer-anr keuvle-euq gar dur mae laer Jarlif lafkhoer ni aqbar jawr daef boftaq-euq. Khoernae, nyiq jeq jeq aqdui ha ya sharpov aqgeu jeq nga nar, yawtsaq yawdawr. Yawtsaq yawdawr aer-eu teu-aq, iqbax maqanr-eu gar aer laf. Laeq-ir-eu jeq maqanr-eu gar lawr. Miqyaer nae aqdui ha-anr yarkhaq dar ngae lef jawr, or teughaq yawlaeq maqanr nga de. Aqyawf yawlaeq hawr Yeqsur Kali nae bafjir-awr, Yeqsur Kali shiq nae aqyawf-anr maeqsiq shawr dzeur-euq mae. Teubaqda mirnae aqyawf-aq yawmuiq yawshawr tsawrhaq mae laer mawf dzuif nga. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer dawqtsuif nar, yawshawr tsawrhaq de. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq aer-eu dawqtsuif nar, yawshawr tsawrhaq maqcawv-eu, laeq-ir ca-ir-eu jeq maqjav-eu, marbyawf maqanr-eu. Teubaqda mirnae Kalizaq deuq mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae lef jawr, aqgeu jeq-anr sharpov nga. Yanr-aer maqlaeq maqca-ir ni, yawmuiq yawshawr lafkhoer, yawtsaq yawdawr lafkhoer, yawlaer tsawrcawv maqcawv-ir ni, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr lawr, yawmuiq yawshawr jeq-anr aqdui ha sharpov-awr nae daef-eu gar aer-eu mae. Khoer-aq, yawtsaq yawdawr jeq-anr sharpov. Heu nyiq jeq-anr aqter ghof pov taf nar, maeqnan paw javlar-eu khoer aqjeq aqjeq, nuideuq dawqtawvluf Miqyaer aqdui ha-anr biflanq naeqlaf taef-a. Nuideuq dawqtawvluf aer-eu khoer-aq, uqshoe maeqhu paw nae ngaeqdzeur-eu lof-aer, aqduimaf khanqlanr-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer nae bifnaeq laf-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf nga. Khanqlanr-eu jeq khoer khanqlanr paq-aer maqbi ghae ni, nuima bi sar ni, Miqyaer aqdui ha-anr cawba naeqlaf-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Khoer aqgeu jeq nga, dzaq-eu dawr-eu dm maq dm lmr, mawrdo shiqshaq jir lodzav ni daefnya jawrnya-eu nar-eu gawr-eu jeq maqjav. Maernmr cawqdeuq nae yawghoer ghoer-aer yawqha-euq garkanr yawqha mrjeq mrkawv pyurshuir myawqganq sharpov-eu khoer maeqnan Miqyaer bifnaeq laf taef-a laer aer mae. Aerkhawf myaqmyaq tiqpav aqdui ha Kalizaq deuq aqjeq laer ghae nga laer ngeur nar, laer tanqpov-aer jav mae lawr. Dawrnaq-aer jav-eu mae, tanqpov-aer jav-eu mae. Tanqpov-aer jav-eu khoer aqjox ghae gar keuv nga laer ngeur nar, pyurshuir myawqganq aqter ghof sharpov-eu mae. Aqdui ha khanqlanr-eu jeq teu-a ma, aqjeq jeq-anr khanqlanr javle laer khanqlanr-eu khoer maqbi javlar ni gharduq yawqha-euq ghaq-anr yawqha ghoe ghoe-aer khanqlanr-eu jeq-anr lavbyov ni yawqha aqter ghof sharpov-eu mae. Aerkhawf aqdui ha ngaer-eu aqdui ha byaer-eu khoer aqgeu jeq byaer nga laer ngeur nar, Miqyaer-euq mirkhanq garkawv-anr taf-aer nae aqdui ha ngaer, Miqyaer yawtsaq yawdawr jeq garkawv-anr taf-aer nae aqdui ha byaer byaer tov-aer can-eu mae. Miqyaer siqnya mae-aq nar, Miqyaer siqnya mae. Miqyaer-aq aqduimaf-euq tsawrhaqzaq-euq nuima-anr siqnya mae. Teubaqda mirnae aqyawf jir ni tov-aer taqjanr, tov-aer taqmr laer aqyawf nae maeqtaq-euq dawq jav-eu mae. Teumirnae Kalizaq deuq aqgeu jeq yamr nga laer nar, Miqyaer nae maeqtaq-eu jeq-anr aqter ghof sharpov-awq. Ngar aqjox ghae-awr nae nuijan myaqlar nya paq nga. Ngar aqjox ghae-awr nae yawtsaq yawdawr lafkhoer daef paq nga laer aqter ghof sharpov-awq laer aer nga. Khoertaf nar, nuideuq dawqtawvluf khoer-aq, aqduimaf khanqlanr-eu pyurshuir myawqganq daef-eu jawr-eu yawqjeq navluf Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf mae laer aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq mae. Teumirnae Kalizaq-eu tsawrhaqzaq-eu mirkhanqzaq-eu nuinoeq hawr nae nuijan paw-anr tafler-eu nar, aqduimaf dawrnaq-aer jawrluf gar dur mae lawr. Dawrnaq-aer ตรงข้าม laer, taqdawq nar beu สวนทาง laer nga, tanqpov-aer canpov-eu gar mae. Heughaq-euq pyawq-ir Miqyaer-euq pyawq-ir-awq laer aernar, tsawrhaqzaq deuq nar heu pyawq le ma laer lawr, tiqghaq tiqpyawq-aer laer can gar dur mae de, maqtsaqler nya-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqsur yaghaq ler-a. Tsawrhaq Miqyaer-anr yaghaq ler-a laq, Miqyaer-a laq tsawrhaq-anr bi ghaqler ni gharduq, tsawrhaq laq Miqyaer-anr maqghaqler ni yadaef-eu, aqduimaf tsawrhaqzaq nga Miqyaer-anr maqghaqler ni yadaef-eu. Miqyaer-anr maqghaqler nar aqjox ghae nga, Miqyaer nae aer-eu lof-aer aqdui haq mrcaw-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer-euq mirkhanq-anr aqter ghof sharpov-awr, yawtsaq yawdawr aqter ghof sharpov-eu taf nar, nuideuq dawqtawvluf Miqyaer aqdui ha-anr biflanq naeqlaf-eu, biflanq naeqlaf-eu khoer mae, aqdui ha-anr bidaef lar-eu jeq jav-eu. Teubaqda mirnae tsawrhaqzaq aqjeq baqda mirnae maqdaef-eu nga laer nar, Miqyaer-euq mirkhanq-anr maqshar pov, yawtsaq yawdawr jeq-anr maqshar pov-eu baqda mirnae, pyurshuir myawqganq-anr taef-aer shar pov-eu baqda mirnae maqdaef-a. Ngeur maqngeur nya laer aqdui ha sharnoeq-awr sher. Pyur, tiqnan arghoeq aryar za-eu tsawrhaq deuq nar, ghaenya lawnmr-aq, arpar za mawf mir-a laer noeq-eu mae. Nawr jeqgaq jeqkeuv mr-awr tiqnan tiqpar nyiq par za-eu tsawrhaq deuq mae narhaq-aer sher, armyav nar naqler paq-aer nya laer lawr. Tiqnan ngaq par laf, tiqnan kof par laf, tiqnan armuir laf laer maqza nar, maqnaqler mawf nya laer noeq mae tiqghaq nav nav. Nawr tiqnan armuir pov za-eu tsawrhaq deuq-anr bae par narhaq-aer sher nawr, aqjox pyeuf paq nga. Aqyawf arsae pov za mawf nga tiqnan. Arsae pov za-eu tsawrhaq deuq-anr khawf ni-aq par narhaq ler sher, tiqnan armyavni pov za mawf nya. Arlamq le, tserlamq, nyiq tserlamq le, tiq khof dovle ngae tiqjawr, aryar lamq laf laer pov za nyani tsawrhaq pyeuf mawf mae. Aryar lamq za-euq tsawrhaq deuq tiq khof dovle ngae, aryar lamq jirjeuq za-euq tsawrhaq deuq armyavni par za mawf-a nar, arpar lamq le, armuir lamq le, arsae lamq le, arlamq lamq le-eu laer, tiqtiv sar tiqtiv maqnaqler ni tsawrhaq-euq nuinoeq teu-aq tov-aer leluf-eu mae. Nawr hawr nae ngar aqdui ha sharnoeq-eu sher, arnavni ghae-eu tsawrhaq pyeuf nya, arnavni guiqlanq keuv-eu tsawrhaq pyeuf, arnavni nuima lafkhoer nar maerjuir juir-eu tsawrhaq pyeuf nya laer yawqhar yawqha sharpov sher. Aqgeu duq aqgeu tiv-anr lekeuv nar ghaqnaq naqler-awr nae Miqyaer-euq mirkhanq-anr hawr nae yawtsaq yawdawr jeq-anr sharpov lar-eu laer noeqtaq le. Teubaqda mirnae iqnan nae yanoeq tsaev mae. Miqyaer-euq dawq yagaq-eu tiqdaef-anr nae aqdui ha yanoeq tsaev mae. Aqjeq baqda mirnae nga laer nar, mirkhanq-eu garkanr nae sharpov nar tsawrhaqzaq-anr daeflar-aq tiqjawr ghae nae maqpar jav-eu mae. Aerkhawf Miqyaer-euq garkanr nae Miqyaer mirkhanq-anr nae yawtsaq yawdawr-anr sharpov aqgeu-aq maqkaq, nuima lafkhoer tiqdaef daef, nuima lafkhoer tiqtmq tmq aqyawf pyeuf nya-eu mae. Aqjeq baqda mirnae tov ghae nga laer ngeur nar, Saqgaer-euq garkawv-anr aqdui ha sharnoeq-eu sher. Jaer lafkhoer boftaq-euq Saqgaer-euq garkawv-anr, Saqgaer nar aqcawq nae bi nov dzae-euq tsawrhaq lof-aer pyeuf-eu mae. Aqjeq baqda mirnae nga, Saqgaer-aq kawq taf taf-aer Lormav tsawrhaq-anr bif-euq baqda mirnae, aqsur-anr bae kawq taf-aer nga, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr, yawqha tsawrjeuq-eu, yawqha tsawrca-eu tsawrhaq-anr kawq taf-awr nae, aqyawfmaf naeq-aer maqtaf-eu tsawrjeuq, Lormav tsawrjeuq-anr mae kawq bif ha ler ler-aer tov jawr-euq baqda mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq Saqgaer-anr yawduir ma byae-eu mae. Saqgaer nuima lafkhoer nar pyurshuir myawqganq jav dzeur-euq mae. Aerkhawf nuima lafkhoer daef mae-aq nar, nuima lafkhoer tiqjawr ghae nae maqdaef Saqgaer aqyawf-aq. Teubaqda mirnae Yeqsur oe tsaev-a jer laer yasiq nya ngae tiqjawr, aqyawf Yeqsur maeqhu caev ghae yawf-awr, aqyawf tsawrhaq yawtaef yaw-awr baqda mirnae, siqguq arbawq-anr bae davler-awr nae hawhaw jawrler-euq mae. Yeqsur irtsaev ngae tiqjawr, Saqgaer-anr hawmawr ngae tiqjawr, Saqgaer-anr kur-awr nae, nymrcif ngaq nawq nymr bae dzaqtaf dawrtaf lar ma de Saqgaer-awr de laer aernaeq ngae tiqjawr, Saqgaer aqyawf nuima lafkhoer laqkhaq yawduir ma-aer cae-eu mae. Aqjeq baqda mirnae nga, Yeqsur Kali-anr aqyawf nymr bae ya hageuf-eu baqda mirnae, arsiq saqler ngae tiqjawr, Yeqsur Kali-euq maeqdawq-anr bae aqyawf noeqpov noeqpov-aer narhaq povpov-aer Yeqsur Kali-anr hawhaw-aer aqyawf hawtser luf ngae tiqjawr, heupov taf nar aqyawf noeqpov noeqpar mr dzeur ma laer aer dzeur-eu mae. Aqyawf nae pov za-euq pyurshuir myawqganq aqgeu jeq la, tiqpav pav shaq-eu zaq-anr tsawrhaq deuq-anr bae bifnaeq jir ma. Dzaeqlar deuq nar ngar aqsurghaq-anr bae kirkov gov dzaq-eu, aqsurghaq-anr bae maershuir shuir dzaq-eu, aqsurghaq-anr bae jaqmyawf myawf dzaq-eu, maqtsaq maqtsanr-eu gar lavdzaq-eu aqgeu aqjawr le laer ngaq-anr bae aernaeq laf-awq. Ngar nawq-anr bae oeq nav bifkhof naeq ma laer Saqgaer tov-aer janrnya-eu mae. Dzeurlar ngae Saqgaer aqyawf nuima lafkhoer maqdaef-a. Maqdaef-eu baqda mirnae pyurshuir myawqganq pov pov-aer daeflar mae laer noeq-awr nae aqyawf pov duidui-eu mae. Arsiq saqler ngae tiqjawr daef mae-aq nar maqdaef-a. Aerkhawf ni-aq, Yeqsur Kali-anr yamawr-awr, Yeqsur Kali nae aqyawf tsawrmyanr kur-awr, Yeqsur Kali-anr yasiq nya-awr, Yeqsur Kali-anr aqyawf nae ha-awr, aqyawf nymr bae ha anr nae, aqyawf nymr ha anr-aer khoernar, nuima ha anr gar aer-eu dawqtsuif pyeuf nga lawr. Aqduimaf nuima larghov teu maqpan nar, tsawrhaq tiq ghaq navnav nymr bae bi larghov pan-anr nae nymr bae bi urlar-eu teu-aq maqngeur-a lawr. Teu baqda mirnae, nymr bae bi urlar-eu laer kurnya-eu tsawrhaq geuf maqkaq lawr. Khoerghaq nuima lafkhoer bijawr ler ni kurdzeur-euq baqda mirnae mae. Tov durni, Saqgaer khawf ni-aq, Yeqsur Kali-anr aqyawf nuima larghov pan-anr nae Yeqsur Kali-anr aqyawf ha anr-euq mae lawr. Aqyawf ha anr dzeur-eu mae. Teu baqda mirnae aqyawf noeqpov noeqpar mr-awr daefpov daefpar lar-eu tsawrhaq pyeuf. Khoertav nar, aqyawf nuima lafkhoer tiqdaef daefler-eu mae. Daefler-eu khoer aqgeu jeq baqda mirnae nga nar, Miqyaer-euq mirkhanq-anr aqyawf sharpov dzeur-euq baqda mirnae, yawtsaq yawdawr jeq-anr aqyawf sharpov nga. Miqyaer mirkhanq-anr sharpov-eu gar aqjox mawrlar nga. Yawtsaq yawdawr jeq-anr sharpov-eu gar aqjox mawrlar nga nar, aqyawf pyur damq-eu gar hawnar siqlar mae. Aqjeq baqda mirnae nga, nawq-euq pyurshuir myawqganq aqgar jav nar, nawq-euq nuima khoergar jav mae laer mae lawr. Ngeur mae laq? Shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq-anr damq nya-euq khoer-aq, Miqyaer-euq mirkhanq-anr lawr aqduimaf-euq pyurshuir myawqganq taqler gar dur-eu mae. Tov durni, aqyawf-aq Miqyaer mirkhanq za-awr, Miqyaer-euq mirkhanq-anr bae nuima jav dzeur-euq baqda mirnae, nuima anr dzeur-euq baqda mirnae, aqyawf-aq Miqyaer mirkhanq za dzeur-eu mae. Nyiq tiv tiqtiv le ngaejawr, ngaq-anr bae, ngaq nae aqsur ghaq-anr maqkaq maqtsaq maqdawr-aer, maershuir shuir dzaq aqgeu aqjawr le laer-euq, maqtsaq maqdawr lafkhoer shuir dzaq aqgeu aqjawr le laer aernaeq laf-awq. Ngar oeq bymr bifkhof naeq ma. Ngar shaqkhof naeq ma. Aqjox paq nga, guir of tif-eu lof-aer, guir of tif-eu arpoeq khoer bifkhof-eu lof-aer aqyawf janr mae. Teumae yawtsaq yawdawr. Miqyaer-euq zanrdawq lafkhoer aqgeu aqmaqkaq aqcawq myawq-anr bae maerjuir juir-awr nae, aqcawq myawq-anr bae maershuir shuir dzaq ler aqgeu aqmaqkaq binyaef za-eu taf nar, oeq nav ya shaqkhof-a laer Miqyaer-euq zanrdawq lafkhoer tov-aer boftaq mae. Teu baqda mirnae, Saqgaer jir nae aqyawf yawtsaq yawdawr lafkhoer Miqyaer-euq zanrdawq-anr tsaqni aqyawf mrbyan-eu mae. Saqgaer-euq garkawv-anr taf-aer nar heulof-aer mawrlar mae. Aqyawf tov-aer janrnya aqgeu jeq baqda mirnae nga laer ngeur nar, aqyawf-aq nuima lafkhoer-anr guiqlanq saflar lafkhoer-anr aqyawf tiqdaev daev yadzaq-eu baqda mirnae mae. Khoer-euq maeqhu aqjox ghae nga, aqyawf-aq yamaeq yashuf-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar pawdzer-anr guicor ni ghae nya, guiqlanq saflar pawdzer-anr maef nya ngar, Miqyaer-anr maef nya, Miqyaer bijawr ler paq-aer ngar sharpov mawf nya, maef nya, shuf nya laer noeq-awr nae, Miqyaer-anr ha anr-eu taf nar, aqyawf-aq tiqdaev daev zaqler gar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Teumirnae mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae Kalizaq deuq-or, pyurshuir myawqganq sharpov laer ardzaeq laejae-eu lawr. Mirtsaq tiqtsanr smq saer oeq saer poeq-eu zeur nya nar, maqnaq lerni, nymr arlam poeqni yatsovni laer sharpov-eu mae. Nymr arlam poeqni tsovnya dzeur-eu taf nar khawf ni-aq, lawr, lo arlam poeqni laer sharpov-eu mae. Tiqtiv sar tiqtiv, tiqtiv sar tiqtiv laer pov pov le-euq mae. Aerkhawf, khoerlof-aer povluf ngae tiqjawr aqgeu jeq la, yawtsaq yawdawr jeq-anr aqdui ha ngaer-awr, Miqyaer-euq mirkhanq-anr aqdui ha ngaer-awr nae sharpov luf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer mawf duidui aqgeu jeq la, mirtsaq khoertav-eu pyurshuir myawqganq-anr bae maer-eu sanr-eu jeq-anr sharpov gar-anr Miqyaer-aq teunav nav-aer maqmawf-a. Dawqpaeq taq-awr nae bipov mawf maqnga. Aerkhawf, aqdui ha dawqpaeq taq-awr nae yapov aqgeu jeq nga, Miqyaer-euq mirkhanq hawr nae yawtsaq yawdawr nuijan-anr tafler-awr nae aqdui ha aqtir hu yashar pov mae laer aer-eu dawqtsuif ma de. Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 8. Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 8 laer boftaq-euq mae. Taqdawq nar yawnymr gar nae aqkaq dawq yawmanr nga lawr. Aerkhawf tiqjeq maqngar de. Khoernav ni taef-aer maqngeur-a siq. Gardanr tsoeqdzaeq-eu jeq pyeuf-eu ngaq-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr siqnya-eu jeq-anr sharcaev hawngae, ngaq nae kharmr dzeur-euq yawqjeq navluf marmar ni smq duidui-eu jeq taef law hawr nga laer sawrduq ghaq-euq ma. Kali-anr ngar geufmawf dzaeq-eu mirnae, ngaq nae kharmr kharshar dzeur yaf-eu jeq dawqtawvluf bismq mir jir peuq ma, bismq mir jir-euq ma. Kali-anr ngar zani khoerdeuq dawqtawvluf-anr yadzae-euq javguq javmeuq lof-aer taef-aer sawr-euq ma. Heu-aq ghaqkhaer Pawrluv pyeuf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv ghae aqyawf yawdaef daef ngae tiqjawr, Paqliqsaer-euq arduq artiv-anr lekeuv ni aqyawf yawdui ma-aer laejae laejae-aer khanqsaer jaev jaev-aer khanqsaer-eu arduq artiv-anr keuvler-eu baqda mirnae, nuima lafkhoer tmq jawv ni ghae-awr, Miqyaer-euq garkawv-anr yagaq ngae, Yeqsur Kali-euq garkawv-anr yagaq ngae, aqgeu maqkaq Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq nyaef nyaef-aer lawr, tawq-anr dawvdawv-aer diq nar diq, saef nar saef, saef khoer aqgeu gar mawrlar nga nar, Saqteqpaq aqyawf zir jir ngae tiqjawr myav mawrlar-eu mae. Saqteqpaq-anr saef-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq paerkhanq paermanr laef-aer nae Sawrluv aqlaf lafkhoer anr anr taq-awr, Sawrluv baoq jav baqda mirnae lawr, Saqteqpaq-anr saef-ir-euq haeq teu mae. Ghaqkhaer Pawrluv, aqyawf Pawrluv laer maqmyanr-eu maeqhu nav Sawrluv laer myanr-eu baqda mirnae aer-eu maqdawr tsuif ma de. Teu mae ghaqkhaer Pawrluv-euq zir. Aqyawf nae yamr yashar-eu jeq iqnan Pirlirpiv sanqbof lafkhoer guihaw ngae tiqjawr aqjeq laer nga. Ngaq nae khanqsaer jaev jaev-aer ngaq nae sharpov-eu jeq-aq, Yeqsur Kali-anr siqnya-eu taf nar, aqgeu jeq-anr dur nga laer nar, taqdawq nar muiq-anr yaq yir-aq jeq. Aqkaq dawq nar beu javguq javmeuq-anr dur nga laer lawr. Kaqyaq. Taqdawq nae nar beu kaqyaq laer nga nae, javguq javmeuq lawr, trash lawr, biqdzae paq-aer ghae-eu, maqzmq paq-aer ghae-eu lawr, zmq dzeur jir-eu taf nar ya biqdzae-eu, yawjeq majeq-aer ngae, martsaf-eu hmq ircuf dawr jir-eu taf nar, aqjeq par zmq nya-eu biqdzae-eu jav-eu taef mae. Haeq tov dur mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu aqyawf nae laejae laejae-aer sharpov-eu khoer-aq, Yeqsur Kali naeq-aer siqnya lar-awr sheucaev haw ngae tiqjawr, sheucaev nya maqnyeuv nya-ir laer, ya biqdzae-eu ya byaer dzae-eu kaqyaq lof dur nga laer lawr. Aerkhawf aqkaq dawq nar beu javguq javmeuq laer baqda mirnae kaqyaq laer nga lawr. Aerkhawf taq-aer dawq lafkhoer nar kaqyaq laer maqboftaq. Taq-aer dawq nar jeq laer boftaq nga, อยากเยื่อ เป็นเหมือนอยากเยื่อ laer nga. อยากเยื่อ nar beu, aqcawq-euq dawq nae awv nae aernar de, Heqlaqsar-euq dawq nae aernar, marjawv nae aernar, bar aqnymq mawrner nae caf caf dzae-euq mawrner-eu caf-anr dur-a jeq. Teugar gui nga, mawrner-eu caf-anr dur, tsawrhaq-euq caf-anr dur nga nae tsawrhaq-euq ceq-anr dur-eu, tsawrhaq-euq ceq jeq gardanr tsoeq nya, mawrner-eu caf jeq gardanr tsoeq nya. Khoerngae ba nar beu puq-ir yawmuiq mae laer aqma siqnya baqda mirnae khoerngae yaq-anr biqdzae taef nga lawr, yaf yaf dzae taef nga nae, tiqjeq gardanr maqtsoeq ni, aqduimaf caf-anr mawr nar beu, ur nar dzaqkuir paq-aer ngaq-aer dzaq-ir ma laq, maqbaef laf baef laf-aer maqhaw nanr nya laer caev mae, tov dur mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer nae aernya-eu, dzeurlar ngae aqyawf nae sharpov-euq khoer-aq, Miqyaer-anr siqnya lar taf nar ghoe lawr lawr, ngar maqhaw nanr paq-aer ghae garkawv lawr hawr ngaq-ir, Miqyaer-euq mirkhanq ngar, Miqyaer-euq khanqsaer ngar, ngar sharpov paq-aer ghae-eu, ngaq-anr bae mawf duidui paq-aer ghae-eu, ngaq-anr bae mawf lar duidui paq-aer ghae-eu, aqyawf tov-aer laejae-awr sharpov-awr nae Miqyaer-euq gar mrlar-euq laer aqyawf dawqpae taq-awr nae ghaelar-euq mae. Haeq teugar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de aqyuif aqnyir deuq-or. Nawr hawr nae ngar nuima aqjox taqle. Guiqlanq saflar pawdzer maeqluf mir-a lor, shufluf mir-a lor. Guiqlanq saflar pawdzer maeq-eu shuf-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, Miqyaer aqyawf-anr bae tiqdaev daev bidzaq taef-a laer aer dawqtsuif pyeuf ma de. Aerkhawf guiqlanq saflar pawdzer maqmaeq maqshuf-aer, mirtsaq-euq shiqshaq jir-anr maeq-eu shuf-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq tiqjawr ghae nae maqdaef le nya. Ngeur maqngeur nya laf laer nymr yawdaef daefluf-eu Kalizaq deuq-anr narhaq hawsher. Dzeurlar ngae aqduimaf aqkaq danrtav taqkov taqkav jawr-eu sharnoeq taef-a. Or, ngamaf zarzir lawnmr-aq, mqjir nymr tsov tsov-aer maqshaq-aer, kaqbuir-anr nae joe-eu taqdawq nar kaqbuir-anr laer nga nae, aqduimaf aqkaq nar beu aqjeq-a, tsaqbyav laer kur-a laq. Tsaqbyav nae joe-awr yajawr lawnmr-aq, ngaq zarzir lafkhoer nar-awr tiqtmq mya-e laer noeq mae. Zaqdzaw tawtaw-aer maqya jawrni lawr, iqbawr lawr, pirlamiq nae laeq jeq kur-a, ปูนซีเมนต์ nae jawr taq-eu lawr, mirtsaq-euq tsaqbyav teu nae yawmuiq-aer gawq-awr, yawmuiq-aer laeqghof-awr siq, yawmuiq-aer laefner laefnyoer laefnav-awr nae, heulof yajawr lawnmr-aq-e laer nuima khoer noeq noeq jawr mae. Armyav ghaqle, uqjir nymr tsov-awr nae jawrluf-eu, armyav ghaqle, zaqdzaw nae taw-awr nae jawrluf-eu tsawrhaq deuq. Aerkhawf daef mir-a laq, nymr teunavni tsovmuiq taq-awq ni-aq maqdaef-a, sharpov mawf mae. Haeq teugar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Teubaqda mirnae mirtsaq-euq shiqshaq jir-anr, mirtsaq-euq garkanr bae aqdui ha sharpov taq maqdaef lar. Aerkhawf, aqgeu jeq-anr daeflar taq nar, aqgeu jeq-anr maeqnar daeflar nar nymr pov-aq, guiqlanq saflar pawdzer-anr maef-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer aqyawf-anr mae tiqdaev daef bidzaq daef ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Shiqshaq jir-anr maef-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq tiqjawr ghae nae maqdaef lar nya. Mirtsaq heu siqsiq lanr ni za khawf ni-aq tiqjawr ghae nae maqdaef lar nya. Teubaqda mirnae, nawr hawdaef nga, ya sharpov, nuima lafkhoer bidaef mawf mir-a laer ngeur nar, guiqlanq saflar pawdzer-anr dawqpae taq-awr nae sharpov-awq. Jarlif gui-eu dawqpae taq-awr nae sharpov. Miqyaer-euq dawq yadzaw-eu dawqpae taq-awr nae sharpov. Miqyaer-euq gar mrler-eu gharduq aqlaf cawqgm ler-awr, aqlaf gawq ler-awr, Kalizaq murnaeq-aer gawq ler-awr, yawqha nya-eu yawqha Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq zmqzmq-aer Miqyaer-euq gar mr tae tae-awr mrnan nawq laer ma. Khoernar aqdui ha-anr daeflar taef-a. Tserbymr tiqbymr nyir ni, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu guiqlanq aqdui ha gar yamr nya. Yawmuiq jawrshar dov lafkhoer aqdui ha gar yamr nya baqda mirnae, tserbymr tiqbymr-aer Miqyaer bae damq khof mr khawf, yawqha saqlaq-anr yawqha yawmuiq-aer gmqgmq-aer cawba cawba-aer Miqyaer gar mrler-awq laer kurcawq dawq pyeuf ma. Tov-aer sharpov aqgeu maqkaq, daef-eu jeq Miqyaer aqyawfmaf-anr bifnaeq, Miqyaer daef-eu jeq aqyawfmaf-anr bifnaeq ma, tsawrhaq khoerdeuq ghaq-anr bifnaeq ma laer sarjax dzaqtaq-euq jav-eu mae. Jarlif ardeuv tiqdeuv siq, Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 12 lafkhoer, Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 12 laer boftaq-euq mae. Irshaq irtaw lof-aer khawf jawrnya-awr, smrmuiq smrbaw lof-aer khawf jawrnya ma. Aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq, aqjox-aer ghae-eu jawrduq-anr maqaer, aqjox-aer ghae-eu aryamq-anr maqaer, maef-eu shuf-eu maqkaq, yadzaq daev yadawr daev-eu maqkaq, ghawqmyani jav-eu maqkaq, uicuiv taef-aer jav-eu maqkaq, nuikhanr shir-awr daefnya ni zaftaq-eu jeq-anr ngar za-euq ma. Taq-aer dawq nae gui nar aqkaq dawq lof-aer teunav nav-aer maqshaq lawr. Aerkhawf taq-aer dawq nar parmar dzaeqlar nga de. Taq-aer dawq nar ข้าพเจ้ารู้จักที่เผชิญกับความตกต่ำ Ngar aqgeu jeq-anr pu, aqgeu jeq naeq-aer ngar ciqdaq nya ma laer ngeur nar, teq-ir awr-ir jeq hawr ni-aq ciqdaq nya. Yawgor tiv-anr davler khawf ni-aq ngar daefnya. Shaq-eu zanq lafkhoer khawf ni-aq ngar daefnya ma jeq. Aqgeu jeq keuvle maqkaq aqyawf daefnya jawrnya ma. Dzaqdaev dawrdaef luf ngae tiqjawr ngar daefnya ma. Maef-eu shuf-eu keuvle ngae tiqjawr khawf ni-aq ngar kamq coer ngar daefnya ma. Byan-eu kuf lafkhoer khawf ni-aq baoq jav jav-aer byan-eu kuf lafkhoer khawf ni-aq ngar daefnya-awr, ขัดสน lawr, tsawrshaq shaq-eu lafkhoer, irshaq shaq-eu lafkhoer khawf ni-aq ngar daefnya ma. Ghaqkhaer Pawrluv teujeq-aer aertaq mae. Aqjeq baqda mirnae tov-aer ghae nga laer ngeur nar, aqyawf Yeqsur Kali-anr yamawr aqyawf nuima lafkhoer tiqdaev daev tiqtmq tmq aqyawf lafkhoer jav dzeur-euq baqda mirnae, aqyawf teujeq-aer daefnya mae laer aqyawf Pirlirpiv sanqbof lafkhoer marjawv ni boftaq-euq mae. Tov durni, Miqyaer jan lafkhoer shaq-eu zanq jeq keuvle nar maqdamq coer-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, guiqlanq saflar pawdzer khoer maqshar pov baqda mirnae mae de. Mirtsaq maqdaef-eu baqda mirnae mae. Aerkhawf guiqlanq saflar pawdzer daef-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, nawr shiqshaq jir lafkhoer arnavni shaqle arnavni zanqle khawf ni-aq dzanqtaeq-awr Miqyaer-euq mirkhanq sharpov khoer maqbyaer ni aqdui ha janrnya-eu janrnya-eu aernya mae laer dawqtsuif pyeuf ma de. Aerkhawf Miqyaer-anr byaerbyaer mirtsaq-anr sharpov-ir-eu, maqmirtsaq khoertav maqshaq mawfnya maqzanq nya nya. Ngar Kalizaq geuf nar arduq artiv maqgor ler nga laer aer-aer ma. Miqyaer-anr maqjan tsawrhaq lof-aer ghae ghae, jawrdaef daef daef-aer aqyawf-euq nuirduq nuirzar khoer arduq artiv gor ler-eu tsawrhaq yawqkhawf ni jawr-eu mae. Tiqnan ngar guiqlanq dawqmaeq-euq mirshawq guiqlanq dawqmaeq gar narhaq ma. Khoergar คุณหมอ tiq ghaq de, คุณหมอ saqlaq, saqlaq ghof keuvler-eu tiq ghaq. Tiqnan aqyawf Miqyaer-euq garkawv yagaq ngae tiqjawr aqyawf Miqyaer-anr janlar-euq mae. Miqyaer-anr janlar-awr nae ardanqbae ngae nar aqyawf jir ni nuijan ghaq maqkhav-euq baqda mirnae, jawrnan ngae nan aqyawf jir ni-eu saqlaq ghof dzaw-eu saqlaq ghof dzaw-eu dzawzaq deuq-anr bae yamaeq-eu aryamq javle jer yawf. Tiqnan khoer ma, naqliq tiq laf mae-aer khoer ngaq par kof par laf laer zale jer yawf. Aqjeq baqda mirnae nga nar, saqlaq ghof dzawzaq khoer tsawrhaq aryar ghaq dzawlar baqda mirnae lawr, aqyawf naqliq tiq laf mae-aer khoer ngaq par kof par zale jer. Nar, khoerlof-aer ghae baqda mirnae jawrnan nan keuvlar nar armyavni par bif-a jer, jawrnan nan nar tiq mur baq par bifnaeq-a jer, tiq naqliq tiq laf mae-eu teu de. Aqjeq baqda mirnae nga nar, พิเศษ laer OT lof dur baqda mirnae lawr, tov baqda mirnae, aqyawf Yeqsur Kali-anr jan danqbae lar-eu taf nar aqyawf tov-aer mr jawr nar tiqnan keuvlar ngaejawr aqyawf nuima-anr caelar jeq nar, ngar beu Miqyaer mirkhanq-anr aqter-euq maqshar pov, yawtsaq yawdawr jeq-anr maqshar pov, guiqlanq saflar pawdzer ghaq khavlar jeq-anr maqshar pov-aer, aqgar shiq shaqjir pawdzer ghaq khavlar paq-aer, shiq shaqjir pawdzer panlar paq-aer, ngar sharpov sharpov jawr nya-e laer aqyawf noeqlar ngae tiqjawr, arsaq saqler ngaejawr noeq-aer noeqtsaev maqjeq. Nyataf nar ngar jawrnan nan maqpar maeq ma de laer lawr. Jawrnan nan maeq-eu tsawrhaq tiq ghaq pov lawq-aer nae bimaeq-awq laer. Aerkhawf ni-aq ngar jawrnan kof-aq maeq ma laer aernaeq-awr nae aqyawf teujeq-aer byaer-euq maqjeq. Sar noeq hawsher nawr, tiqnan pyur armuir bafza teu aqyawf byaer nya nga. Aqjeq baqda mirnae nga, pyur armuir bafza khoer-aq aqyawf maef-eu jeq-anr maqdaef ler-eu mae. Aerkhawf guiqlanq saflar pawdzer aqyawf pyur-anr armuir baf byaer-awr nae, uqduq tanqnymr davler, Miqyaer-euq dawq ya narhaq ler, Miqyaer-anr jaceuq-eu garkawv yamr ler, hawr nae aqyawf pyur damq damq damq-aer damq-aer-awr nae-euq Miqyaer-euq gar yamr gar yagawf ler-eu khoer aqyawf nuima lafkhoer daef-eu baqda mirnae tov-aer janrnya mae. Aer-eu dawqtsuif ma de. Teu baqda mirnae, Kalizaq deuq ghaqkhav-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, guiqlanq saflar pawdzer maeqnya shufnya laer aer-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, Miqyaer nae bidzaq daef bidawr daef-eu lof-aq, mirtsaq-euq shiqshaq jir-anr tafler nar, mirtsaq khoertav yawdaef daef nya nar ngeur-ir lawr khoerlof-aer taef mae. Tiqghaq tiqnav lafbuiq mirkhanq-anr maqaer, aqgeu khanq-anr keuv-ir-awq maqaer ma. Kalizaq ma de laer aer-eu lof-aq, arduq-anr tiqgor le ni aqkawq-aq yawkhav-aer maqbif-a. Teu baqda mirnae iqnan nawr hawr nae ngar yashar noeq mae. Mirtsaq khoertav arduq-anr tiv jawrduq jawrzar aqduimaf-euq baoq teu gordav ler-awr, aerkhawf ni-aq saflar paw khoer maef-eu shuf-eu myaqlar-awr nae tsawrshaq siqsaflar paw tsawrshaq ngaeq-aer shaq-ir-eu aqgeu jeq tsergeuf mrnmr laer nawr hawr nae ngar ya tsergeuf-eu mae. Mirtsaq tawq-eu khoertav shaq-eu zanq-awr ngeur taef-a. Aerkhawf ngaq-euq guiqlanq saflar pawdzer ghaq khavkhav-aer yadaef nar, Miqyaer-euq mirkhanq-anr terhmq sharpov-awr yawtsaq yawdawr jeq-anr terhmq sharpov nya nar, ngaq-euq zir lafkhoer-anr maef-eu khoer saflar pawdzer maef-eu khoer daeflar taef-a laer aqdui ha nuijan taq-euq khoer teujeq-aer yaghae mae. Jarlif lafkhoer tiq ghaq garkawv par boftaq-eu siq, aqsur ghaq garkawv pyeuf nga nar, Saqmaqliv-euq zaqmiq, Saqmaqliv-euq zaqmiq khoer-aq aqyawf aqjox daef-eu tsawrhaq pyeuf nga laer ngeur nar, ghoer-eu zaqyo aqli nae gaqnaeq laf-eu gar-anr aqyawf sharpov sharpov-aer daefluf-eu mae. Tiq ghaq naeq-aer danqdzaq-ir-awr, khaqdzer-a heughaq aqyawf-anr cawba nya paq-aer ghae gar nae maqcawba nya-aer lawr aqjox pyeuf nga. Aqyawf pyurshuir myawqganq kharjav-eu khoer, khaqdzer-aq nae zmq byovjir-awr tiqnan keuv-ar ngaejawr yawqghaq yawq naeq-aer jawr-ir. Nyiq ghaq-anr sheuqdanq dzaq beur laer ngaejawr nyiq ghaq tiq ghaq-anr danqdzaq-ir-awr lawr, danqdzaq-ir-awr khawf ni-aq aqli heughaq jir ni aqyawf-anr nuigaq yawmuiq-anr maqbif nya. Aqyawf Yeqsur Kali-anr mawrlar ngaejawr armyav ghaq mae mawr dzeur-euq. Yeqsur Kali aer-eu, Nawr-aq khaqdzer-aq ngaq ghaq jawr dzeur-eu mae. Aerkhawf ni-aq nymq-mr jawrluf teughaq khawf ni-aq nawq-euq khaqdzer-aq maqngeur nga laer aqcawq-euq marnyir geuf-ir nae par jawr-ir ngaq siq nar kov ghaq tiq ghaq nar, ghovshaw-ar taef lawr. Aqyawf daef mae-aq nar, aqyawf mirtsaq khoertav heughaq naeq-aer jawr-ir taf nar heughaq heujeq cawba naeqlaf mae laer noeqnoeq-aer jawr-ir lawr. Khaqdzer-aq nyiq ghaq tiq ghaq naeq-aer jawr-ir nar mirtsaq bifnaeq laf mae laer noeq-aer jawr-ir. Smr ghaq tiq ghaq naeq-aer jawr nar nymr tsov naeqlaf mae laer noeq-aer jawr-ir. Oeq ghaq tiq ghaq naeq-aer jawr-ir nar khawf ni-aq lozeur naeqlaf mae laer noeq-aer jawr-ir. Ngaq ghaq tiq ghaq naeq-aer jawr-ir nar khawf ni-aq zaq-anr baecu naeqlaf mae laer noeq-aer jawr-ir. Kov ghaq tiq ghaq-anr keuv jawr keuv-ir-awr nae aqyawf daefzir lafkhoer yawsar sar yadaef mae laer noeq-aer nae jawr-ir khawf ni-aq, aqyawf daefzir lafkhoer maqdaef-a. Aqyawf-anr cawba nya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aerkhawf shiq ghaq tiq ghaq Yeqsur Kali-anr yamawr lar ngae tiqjawr aqjox ghae la. Yeqsur Kali nae aer-euq, Ngaq nae bidawr-euq ircuf, mqtav mirkhanq-anr nae oe-awr nae nawq-anr bae bidawr-eu ircuf khoer-aq, mqmaq maqbyav zarzir keuvni daef keuv mae laer aer-eu baqda mirnae, zaqmiq heughaq saflar pawdzer-euq garkawv-anr tafler nae aqyawf ghovshaw nya-awr, khoertaf nar aqyawf yawqjeq navluf byaer nya jir-awr, aqyawf shafdawr paq-aer ghae-eu gar mr-eu jawr-eu zaqmiq khawf ni-aq aqyawf byaer nya jir-awr, puzaq daezaq-anr jawrgar kurlaq-ir-awr nae Yeqsur-euq garkawv-anr tsafgaq naeq-aer nae bi lar-awr bi narhaq-awr nae buq-ir lawq-ir jeq za-eu. Aqjeq baqda mirnae nga, aqyawf-aq saflar pawdzer daef-eu jeq za dzeur-eu baqda mirnae mae. Dzeurlaf ngae aqyawf maef-eu tsawrhaq pyeuf nga, sharpov nga, ngaq-anr aqgeu jeq mr nae aqgeu jeq garkawv nae ngaq-anr daeflar nga laer aqyawf sharpov sharpov-aer aqyawf daeflaf-eu. Khaqdzerzaq kov ghaq-anr keuvni jawrkeuv jawrkeuv-aer aqyawf daeflaf-eu aqyawf maqdaef-eu mae. Aerkhawf Yeqsur Kali nae maeq-eu dawq-anr aqyawf yasiq nya-awr, Miqyaer-euq mirkhanq aqyawf za-euq taf nar, aqyawf daefzir lafkhoer daef-eu jeq anrlar dzeur-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar ghaq bif mawf mir-a. Mirtsaq khoertav nawr aryamq zmqzmq-aer, nawq-euq ghaq zmqzmq-aer, nawq-euq nuinoeq nuidur teu zmqzmq-aer, aqgeu jeq-eu gharduq sharpov sharpov-eu zmqzmq jawr le. Maqdaef lar mirtsaq-anr dawqpae taq-awr nae sharpov nar, aryamq ghaq maqaer, nuinoeq nuidur maqaer, Miqyaer-euq mirkhanq-anr dawqpae taq-awr nae sharpov-awq. Khoertav nar, maef-eu shuf-eu saflar paw maef-eu shuf-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, daef-eu jeq za taef-a laer Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq jav mae. Arsaq saqler-eu Jarlif ardeuv Panmaeq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 17 lafkhoer laer boftaq-euq mae. Ngar smrmuiq smrbaw pyeuf-awr, khar loq-eu jeq dawqtawvluf jav jir ma laer nawr aer-eu mae. Aerkhawf, nawr shaqzanq arnavni yamr paq-aer ghae-awr, arnavni ghawqshaq gaqlar paq-aer ghae-eu garkawv yawqhar yawqha maqsiq nya-a. Nawr-aq, irshaq shaqdui dui-awr, nermyawvni ghae-eu uqtaf myavbaef baef-eu mae. Heu nar, Panmaeq sanqbof lafkhoer yawhuiq 3 yawnyir 17 lafkhoer nar, Panmaeq sanqbof lafkhoer jav-eu Kalizaq armur shif mur-euq garkawv-anr tafler nae maeqtaq-eu dawq pyeuf mae. Ngar noeqtaq-eu maqlaeq nar, heumur-aq smq mur tiq mur pyeuf mae. คริสตจักรซาร์ดิส laer kur nga lawr. Sardis, Kalizaq armur, Sardir, Saqdirsiq laer kur maqsiq, aqjeq laer kur maqsiq, aqkaq dawq nae ngar maqgui myaqda mirnae lawr, คริสตจักร Sardis laer kur nga lawr, Kalizaq armur, Sardis Church laer kur nga paq dawq nar, heumur-anr maeqnaeq-eu dawq pyeuf mae. Kalizaq armur heumur aqgeu jeq laer nga, ngamaf lawnmr-aq smrmuiq smrbaw baw ma de laer aer mae jeq. เราคือผู้ที่ร่ำรวย lawr, ngamaf nmr-aq มีทรัพย์สมบัติมาก taq dawq nar lawr, เป็นคนมั่งมี ได้ทรัพย์สมบัติมาก เราไม่ต้องการสิ่งใดเลย ngar pyurshuir myawqganq jav nar tiqjeq maqloq laer aer mae jeq. Aerkhawf ni-aq, Yeqsur Kali aqyawfmaf-anr bae jeq aer nae nga, nawmaf arnavni shaq-eu, arnavni irshaq shaq-eu garkawv-anr tafler nae nawmaf maqsiq nya nga laer mae. Nawmaf yashaq yazanq dui taef-a jeq. แร้นแค้น taq dawq nar beu แร้นแค้น shaqdui dui-eu zanqdui dui-eu tsawrhaq pyeuf mae. Nar ghawqshaq gaq lavpaq-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf mae. Nar taq dawq nar ยากเย็นเข็ญใจ laer kur nga, แร้นแค้นเข็ญใจ laer kur nga lawr. Nar irshaq irtaw tsawrhaq pyeuf-eu เป็นคนขัดสน ขัดสน nar beu zmqpaq-aer ghae jeq maqjav ni lawr, zmqpaq-aer ghae jeq maqjav ni shaq-eu tsawrhaq deuq-aer aer mawf dawqtsuif nga. Pyur zmqpaq-aer ghae pyur maqjav nar beu taq dawq nar ขัดสน laer kur nga lawr. Heulof ghaq tsawrhaq mae laer, nermyawf ni ghae-eu tsawrhaq pyeuf mae laer nga. Nermyawf ni, nermyawf ni taq dawq nar เปลือยกาย nermyawf ni ghae-eu tsawrhaq pyeuf mae jeq. Nawr-aq smrmuiq muiq ma, pyurshuir myawqganq jav duidui ma. Aerkhawf ni-aq, saflar pawdzer-anr ngaejawr nermyawf ni jav-eu mae. Nawr-aq arnavni hawmawr nya-awr jeqgaf arnavni gaq nya ma laer aerkhawf ni-aq, saflar paw myavbaef tanqsawr tsawrhaq pyeuf nga laer Yeqsur Kali nae maeqtaq-eu dawq jav mae lawr. Heugar lawr heu lawr lafkhoer nuir-eu myanrlar baqda mirnae, hajeq ceuqlar-eu laer ghaelar nya le, ภูมิแพ้ keuvlar nya. Aerkhawf ni aqjeq pyeuf khawf ni ngeur-i, arsiq saqler-euq garkawv tiqkawv pyeuf mae. คริสตจักร Sardis maqngeur nar, Sardis Kalizaq mur-eu heumur nar, aqyawfmaf gharduq-aq smrmuiq muiqdui dui ma laer smrmuiq smrbaw lafkhoer aqyawfmaf daefluf jawrluf-eu nga. Jeqgaq jeq keuv-awq yawnya, aqyawfmaf-euq jawrduq jawrzar, nuiduq nuizar baoq yawdui ma jav jav-aer, aqyawfmaf nae jeqgaq jeq keuv keuv khoer-aq pyur ghaq zar jar duidui nga, smrmuiq muiqdui dui-eu Kalizaq mur tiq mur pyeuf mae. Aerkhawf Yeqsur Kali aqyawfmaf-anr haw-anr ghae ngae jawr, aqyawfmaf-euq saflar-anr haw-anr ghae ngae jawr, aqyawfmaf shaqdui zanqdui dui-eu tsawrhaq pyeuf mae. Irshaq shaq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aqyawfmaf-anr maqdaef le-aq, aqjeq baqda mirnae nga shiqshaq jir taef-aer panpanr daef-eu baqda mirnae. Teumirnae, mirtsaq khoertav-euq yawdaef daef-eu ngar aermawf-eu dawqtsuif nar, ngaq-euq aryamq nar jeq aryamq pyeuf nga, ngaq-euq รายการ nar jeq รายการ pyeuf nga laer ngeur nar lawr. ชีวิต วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ Kalizaq-eu daefjeq daefkawv, marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefjeq daefkawv, marjawv ni ghae-eu Kalizaq daefjeq daefkawv aernar, shiqshaq jir-eu daefjeq daefkawv naeq-aer dawrnaq-aer tiqghaq tiqkanr can gar aer-euq dawqtsuif pyeuf mae lawr. Tiqghaq tiqkanr can garkawv-anr tafler mae. Teubaqda mirnae nymrcif ngar ngaeqlar heu-aq, Kalizaq-eu gharduq gardanr yawduir ma-aer tsoeq-eu garkawv tiqkawv pyeuf mae. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nawr aqgeu jeq-anr maef le laer aqter uq yashar noeq mae. Saflar pawdzer maef-eu tsawrhaq nya laq, maqngeur nar shiqshaq jir-anr maef-eu tsawrhaq nya laq. Shiqshaq jir-anr maef-eu tsawrhaq nar nawr arnavni dzaq khawf ni-aq maqdaef-eu aqduimaf yawqghaq nav siqnya mae. Ngeur maqngeur nya laq laer heugar miqzaq tiq ghaq jawr dzeur-eu khawf ni-aq, tiq ghaq taef-aer maqlof-aer nyiq ghaq jawr-ir khawf ni jawr mae. Nyiq ghaq maqlof ni smr ghaq pov-ir khawf ni jawr mae. Nawr nymr tiq nymr jav-eu ni-aq, maqnaqler ni nyiq nymr jav mawf-eu mae, smq nymr jav mawf-eu mae. Lo tiq mawr jav khawf ni-aq, maqnaqler ni nyiq mawr jav, tiq mawr tiq mawr jav khoer-aq tiq arpoeq poeqdav ler ler javluf-eu mae. Haeq tov dur mae lawr. Nymr heu heuni nar ghaq-ar laer noeq-eu khawf ni-aq, nyataf par tsov par-aer ngae jawr heunav maqtser tsov huiq tsov huiq-aer davler luf-eu mae. Nawr iqnan tsawrganr heunav ni dzawgeuf nar ghaq-ar laer noeq-eu khawf ni-aq, khoernav maqtser dzawgeuf ler mawf mae. Iqnan pyur heumyav ni povjav nar ghaq-ar laer noeq-awr nae povjav taf nar lawr, maqnaqler ni khoermyav maqtser nyiq nav smq nav javler mawf mae. Mirtsaq khoertav maef-eu tsawrhaq deuq-aq tiqjawr ghae nae maqdaef nya. Aerkhawf saflar pawdzer maef-eu tsawrhaq deuq-aq Miqyaer-euq sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, Miqyaer-euq mirkhanq-anr taer sharpov-awr, yawtsaq yawdawr taer sharpov nar, nuideuq dawqtawvluf Miqyaer nae biflanq naeqlaf mae laer aer-eu khoer-aq, bidzaq daef bidawr daef-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Saflar paw daef-eu taf nar, aqduimaf-euq shiqshaq jir paw ni-aq daeflar-eu tov-aer mawrlar-eu mae de. Aerkhawf ni-aq, saflar paw maqdaef-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, arlawr, saflar paw-anr maqshar pov ni shiqshaq jir-anr maef-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, tiqjawr ghae nae armyav jeq-anr sharpov khawf ni-aq maqdaef lar laer iqnan panmaeq-eu gar aqdui haq yagaq dzeur-eu mae. Teubaqda mirnae nymrcif heugar anrlar nae hawlar-eu shiq ghaq khawvlar nga. Dzeurlaf navmaqtser-aq anrlar dzeur-eu nga. Teubaqda mirnae aqduimaf yawqghaq navluf de, ngaq-anr bae lawr, ngaq-euq heu YouTube lafkhoer urler-awr nae aqjeq yajanr nga laer ngeur nar, subscribe laer boftaq gar khov tov ya tov-a de. Khov tov maqtov nar ngaq-euq สมาชิก lof-aer maqpyeuf lar-eu baqda mirnae lawr, aqkar maeqhu paw ngar ไลฟ์สด laer janr ngae tiqjawr nawmaf-euq มือถือ YouTube paw ngae maqmawr lar laer, maqmawr lar laer aer ma lawr. Bimawr lar ni gharduq, aqduimaf clip haw nar beu laf-eu paw laer awqtsawf pyeuf davlaf-eu maqsiq lawr. Maqngeur nar clip laf-eu heugar mae, ติดตาม, like laer boftaq maqsiq lar, follow laer boftaq maqsiq, ngar jir maqdzaw keuv nya lawr. Aqcawq dawq nar beu subscribe laer boftaq nga nae khoergar mae, yakhov tov ya tov-a de. Khoertaf nar ngaq-euq สมาชิก pyeuflar-awr nae, aqkar maeqhu paw ngar ไลฟ์สด ngae nawr YouTube paw ngae jawr laer tsawq pyeuf dovlar mae laer ardov tsuif pyeuf ma. Nar yamr paq ghae jeq Facebook lafkhoer-anr aqduimaf cae laer janr taq lof-aer, YouTube khawf ni-aq cae laer boftaq jav mae de. Khoergar khov tov tov-aer nae, aqgeu gar bae bi cae anr le laer par bof davlaf mae nar, Khoernar aqduimaf-euq Facebook lafkhoer-anr caedav ghae-awq lawr. Heulof-aer caedav ghae nar beu tiqkawv lof-aer byaqkhawf ghae-awr, mirkhanq doeni jawr-eu aqduimaf aqkaqzaq deuq Miqyaer-euq guiqlanq dawq ya narhaq taef-a laer ngar noeqtmq ma. Nar ช่อง YouTube heu mq nar, aqdir aqmar marjawv ni Miqyaer-euq dawq guiqguiq-aer, Jarlif guiqguiq-aer, Miqyaer-euq dawq maeq-eu gharduq laer noeqtmq taq-awr nae heulof janrdov jeq pyeuf ma de. Heugar urlar-awr nae ya hawlar yawqghaq nav khoertav lawr. Miqyaer nae oe-eu nuisar of-eu laqkhaq caer-eu deuq, laqkhaq caer-eu jeq aqduimaf khoertav jav-awr nae, haiq muir-eu nar-eu gawr-eu โควิด nargawr nae yabuq ya law-ir-awr, yawqha-euq zawq nae yawqha yawlmr lmr laer daefluf laer guiqlanq bif-eu lafkhoer arsaq saq ma de. บ๊ายบายครับ.